Welcome to the second evening of Actif Sports Awards. I am Sara, an ex-international senior Welsh netballer from Llanelli. It's a great honour to be a part of the awards to celebrate athletes, coaches, teams and clubs from Carmarthenshire, which will hopefully inspire others to be active. I've always been active from a young age. I started playing netball in the Llanelli Netball League, and then I moved on to playing for Wales under-17s when I was 16 years old. I worked my way through the age groups, where I then represented the Wales senior squad, and I represented this squad for many years. I had so many experiences and opportunities which I'm extremely grateful for. I got to travel the world, play against lots of different countries, and I represented Wales in the Netball World Cup in Sydney 2015, which is my greatest achievement to date. I'm so grateful for all the opportunities that I've had, and they've really helped me in my career as a PE teacher. I'm really passionate about sport and physical education and inspiring young children to be active. Therefore, netball has played a huge part in this career and my opportunities that I have had. Tonight, we celebrate winners from the team, young team and club categories. Let's find out who the winners of these categories have been awarded to over the years. Roedd tymor 2012-13 yn hynod lwyddiannus i 15 cyntaf clwb rygbi Llanelli. Cyhoeddodd y porthmyn yr ail safle y tu ôl i Bontypridd yn uwch gyngrair y Principality ar ddiwedd y flwyddyn. Roedd y tîm hefyd yn gystadleuwyr cryf yng Nghwpan Prydain ac Iwerddon, ond colli allan y drwch blewyn ar y le yn y rownd yr wyth olaf oherwydd gwahaniaeth o rang pwyntiau. Ers ennill y Wobrau, mae'r tîm wedi cyrraedd rownd yr wyth olaf a rownd gynderfynol Cwpan Cymru, gan ennill y cwpan yn hymor 2015-16. Maen nhw'n hefyd wedi bod yn enillwyr y gystadleuaeth 7 bob ochr genedlaethol, gan ei hennill rhwng 2014 a 2018. Yn 2014, coronwyd y tîm yn bencampwyr adran 1 a arweiniodd atynt yn cael ei dyrchafu i'r uwch gyngrair. Nhw oedd y tîm rygbi merched o'r safle uchaf yn Sir Gaerfyrddin. Roedd gan y clwb hefyd 3 chwaraewr Rhyngwladol a 9 chwaraewr yn cynrychioli ranbarth y Scarlets. Ers ennill y Wobrau, mae'r clwb wedi datblygu i gael tîm dan 18 yn y gyngrair genedlaethol, wedi ffurfio canolfan rygbi sy'n cynnig rygbi i ferched rhwng 6 ac 18 oed, ac mae'n hefyd yn cynnig tîm dan 15. Mae'n hefyd yn parhau i fod â thîm rygbi merched hŷn llwyddiannus iawn. Yn 2015, roedd Pen-y-Banc Panthers yn dîm rygbi merched adnabyddus a oedd yn canolbwyntio ar ddatblygu pobl y sgiliau. Yn ystod y tymor, gwnaeth ildio 10 pwynt yn unig ar oedd y record amddiffynol orau iddynt yng Nghymru, gan sgorio'r nifer uchaf o geisiau yn ystod y tymor. Ers ennill y Wobrau oherwydd amgylchiadau yn isgwyl, mae'r tîm merched wedi diro i ben. Fodd bynnag, mae chwaraewyr wedi mynd ymlaen gynrychioli rygbi'r Scarlet, Cymru a hyd yn oed y Gymanwlad. Llanelli Warriors yn dîm sy'n cynnwys chwaraewyr ag anableddau dysgu ac yn brawf byw bod unrhyw beth yn bosibl. Mae'r tîm fel arfer yn chwarae yn erbyn dîmau abl ac yn ystod tymor 2015 ac 16 enillwyd Cwpan Origin gyda'r sgôr uchaf erioed. Yn ogystal â hyn, roeddent yn fuddigol unwaith eto yn y bencampwriaeth rygbi Rhyngwladol i alluoedd cymysg yn erbyn tîmau tebyg o bob ran o Ewrop ag Ariannin. Yn 2016, gwnaethant hefyd chwarae yn y twrnament cyntaf yn y byd gan giro tîmau o Sbaen a Ffrainc a cholli i dîm cenedlaethol yr Alban yn unig. Yn 2017, clwb rygbi'r Aman oedd yr unig dîm yng Nghymru i fynd drwy'r tymor cyfan heb gael ei curo yn adran 3 gorllewin B. Enillodd Aman United pob un o 28 gêm ym mhob cystadleuaeth, i ychwanegu at ei llwyddiant yn y rownd derfynol yn National Bowl dros Gaerffili yn Stadiwm y Principality.
Yn ystod tymor 2017 a 2018, enillodd tîm cyntaf criced Rhydaman Cwpan Criced Cymru yn y 4ydd tro mewn hanes y clwb. Y tro diwethaf cyn hynny oedd yn 1986. Parhaodd ei llwyddiant yn ystod Cwpan T20 Premier Criced De Cymru, lle buont yn fuddigol gan fynd heb eu curo yn ei holl gemau. Daeth y tymor i ben pam wnaethant orffen yn y 4ydd safle yn yr adran gyntaf yn y gynghrair o'r safon uchaf yng Nghymru. Yn 2018, roedd gan glwb Pel-Rŵyd Merlins y ddeiti 140 aelodau o dan 10 oed, yr holl ffordd drwyddo i'r tîm hun. Mae'r clwb yn rhoi cyfle i bob unigolyn hyfforddwy'n wythnosol, cymryd rhan mewn gemau, ac mae hefyd yn cynnig cyfle i wirfoddoli yn y clwb. Mae hyfforddwyr a'r defanwyr yn wirfoddolwyr sy'n mwynhau helpu'r clwb yn ei hamser eu hunan. Ers ennill y wobr, mae clwb wedi parhau i dyfu a datblygu gyda mwy o hyfforddwyr, dyfarnwyr a themau ychwanegol. Mae sawl un o chwaraewyr wedi cynrychioli yn nimau colegau Cymru, Sir Gaerfyrddin a Gorllewin Cymru, ac mae un chwaraewr wedi derbyn cap i dîm 17 Cymru, ac mae bellach yng Ngharfan Hŷn Cymru. Mae clwb tynnu raff Llanelli yn glwb unigryw i'r pentref a'r ardal cyfagos, ac mae'r effaith y mae'r clwb wedi chael ar yr ardal wedi bod yn wych. Mae ganddo aelodau o bob grŵp oedran, galwedigaeth a rhyw, ac mae pawb yn falch o gyflawniad y clwb. Mae'r clwb wedi cystadlu ar lwyfannau cenedlaethol ac yn Ewrop, ac mae nifer wedi nodi ei fod wedi rhoi Llanelli ar y map, hyd yn oed ar lefel y byd. Mae'r gymuned wedi tynnu at ei gilydd i cefnogi'r tîm mewn sawl ffordd. Un enghraifft o hyn oedd pan wnaethant gynnal ei gystadleuaeth tynnu raff llwyddiannus ei hunan yn y pentref lleol. Yn 2013, cafodd tîm rygbi menywod Coleg Sydd Gar lwyddiant ysgubol mewn sawl cystadleuaeth. Ym mhencampwriaethau colegau Prydain, enillodd y tîm rownd derfynol y cwpan. Daeth hefyd yn pencampwyr twrnament cenedlaethol 7 bob ochr, Undeb Rygbi Cymru, a cholli o drwch blewyn ar ddod â'r pencampwyr cenedlaethol 7 bob ochr yr Urdd. Roedd 2014 yn flwyddyn lwyddiannus iawn i'r 5 gymnastwr o glwb gymnasteg Llanelli. Roeddent i gyd yn hyfforddi mwy nag 20 awr yr wythnos yn ogystal â hyfforddi ar gyfer Gorllewin Cymru a Charfan Cymru. Teithiodd y tîm i America a chystadlu yn y Magical Classical Games lle enillwyd medal aur. Gweithaf rai anafiadau'r hyd y ffordd, enillodd y merched Wobrau hefyd ym Mhencampwriaethau Prydain ac aur ym Mhencampwriaethau Cymru. Roedd y tîm yn cynnwys 4 gymnastwr ac roeddent wedi bod yn bencampwyr Prydain am y 2 blynedd diwethaf. Yn ystod 2015, gwnaethant ennill nifer o deitlau. Roedd y rhain yn cynnwys pencampwriaethau elitaidd grŵp Prydain ac esbwa tîm clwb Prydain. Enillodd y tîm fedal arian hefyd ym mhencampwriaethau tîm clwb Prydain. Yn ystod 2016,
ni chafodd tîm rygbi merched hŷn 7 bob ochr Ysgol Dyffryn Aman ei guro drwy gydol y flwyddyn. Gwnaeth ennill ei 4 gêm yn erbyn Coleg Sir Gaer, Coleg Llanelli, Coleg Sir Benfro a Brodyn Efwr ac enillodd cystadleuaeth genedlaethol i ysgolion Parc Roslyn yn Llundain am yr ail flwyddyn. Gorffennodd ei dymor yn dda pan enillodd gystadleuaeth 7 bob ochr cenedlaethol yr Urdd yn Llanelli yr wythnos ganlynol. By'r tîm Pel-Rŵyd cymysg o Ysgol Parc y Tywyn yn cystadlu mewn sawl cystadleuaeth i ysgolion drwy gydol blwyddyn academaidd 16-17. Drwy sgil a chyflymder y chwaraewyr yn y tîm, daeth Parc y Tywyn yn drydydd yn rhwydiau terfynol cenedlaethol yr Urdd. Daeth y tîm hefyd yn bencapwyr twrnament Pel-Rŵyd cynradd ysgolion Llanelli, y gorau yn Llanelli. Ni ddaeth ei gyfnod maith o lwyddiant i ben yno, ac aeth ymlaen i ddod yn bencampwyr ysgolion cynradd cenedlaethol Pel-Rŵyd Cymru 2017. Yn 2018, ni chafodd tîm criced dan 13 Wanderers Caerfyrddin ei guro yn ystod y tymor. Daeth yn bencampwyr parau De Cymru yn ogystal ag ennill Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn hanes y clwb. Hwn hefyd oedd y tro cyntaf i glwb o Sir Gaerfyrddin ennill y cwpan. Arddangoswyd talent sylweddol yn y tîm gyda chwaraewyr wedi dewis i chwarae i Gymru yn ogystal â thîm ranbarthol Sir Gaerfyrddin. Ers ennill y Wobrau, enillodd y tîm cyngrau'r para iau dan 14 De Cymru ac yn 2019 chyrraedd rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Mae llawer o'r tîm greiddiol yn dal i fod yn rhan o'r tîm ac wedi cynrychioli tîm criced Sir Gaerfyrddin. Nid oedd tîm criced merched 2019 yn Ysgol Gymraeg Benllian erioed wedi codi bat criced cyn mis Chwefror 2019. Cafodd y tîm yn dilyn ymweliad tlws criced Cwpan y Byd ei ysbrydoli ac ennill pob gêm yn y grŵp gan symud ymlaen i'r rownd gynderfynol ac yna rownd derfynol, gan ddod yn bencampwyr Sir Gaerfyrddin. Yn dilyn y llwyddiant hwn, aeth i'r twrnament cenedlaethol ac yn haliwyd yng Nghaerdydd, a dod yn bencampwyr tlws criced Cymru yn ei ail dwrnament eriod. Yn dilyn y llwyddiant, mae bron pob merch bellach yn chwarae criced i'w thîm lleol. What an inspiration! It's fantastic to hear about the achievements of teams and clubs within the county. To see the opportunities there are to participate in such a wide range of sports from grassroots to a very high level. Sports teams and clubs are critical to our communities and offer opportunities for people of all ages to come together with a common purpose. I'd like to say a huge thank you to our clubs, particularly during COVID-19, who've gone above and beyond to offer provision for our county to be active. Thank you. Tomorrow night, be sure to join us again as we celebrate high performance coaches, community coaches and young volunteers. Thank you for watching.